Sou, moien hei beim Rabio, haut zu engem Unboxing. Mir fänken direkt domat un, dofir man ech d'Kamera of. E bësse méi. Sou, sou dat ass den Unboxing dee mer haut maache vun der Nikon D5200 an engem Package mat engem Objektiv dobäi. An ech hunn se schonn eng Kéier ausgepakt, well ech war neigiereg an dofir pake mer se elo zesummen aus. Also vläit sinn nach e puer Deeler, mee de Rescht ass da esou nach dran. Maache mer dat zesummen. Sou, hei spréngt eis direkt eng CD entgéint. Déi, déi hu mer zweemol dra, also déi hu mer zweemol dra, déi CD. Sou, hei sinn d'User Guides, Däitsch, Franséisch an Englesch. Do hu mer d'Kamera, hu mer déi fir d'éischt eraus. Ah, hei ass d'Kamera dran. Stelle mer déi op d'Säit. Hei ass d'Objektiv dran. Kann man dat no an Këschten hanne maachen. Fänke mer mam Objektiv un. So, also bei dem Unboxing hei wäert ee sech bestëmmt freeën, deen ee vu menge Zuschauer, deen ech och privat ganz gutt kennen, well deen selwer Nikon benotzt. Lo brauch ech e Messer. Alles an der ëmmer an Reichweite. Ups. Dat dote sollt der net maache beim Unboxing. Dat ass ëmmer ganz schlecht, wann iergendeppes ëmfält. Oder ëmfält, ne? Sou, hu mer den heiten hei eraus. Sou, wat hu mer hei dran? Also hei hunn ech och nach net gekuckt. Sou. Oh, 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 oh. Ah, okay, dat ass ähm, d'Ofdunkelung. Äh, ich weess net, wéi een dat nennt. Das fir op d'Lëns drop ze maachen. Mir bauen se hei och nach e bëssen zesummen. Hei ass sou eng kleng Hüll fir d'Lëns dran ze maachen, wat ech ganz praktesch fannen. Gesäit ganz cool aus. Schwaarz halt, ganz gudde Stoff. Nikon halt, jo, ass ok. Stellen ech mer och alles heihinner. Këschte man ech alleguer hei hannerun. Machen mer och dohinner. Hu mer mol aus dem Plastik eraus, dass een se och besser gesitt. Also einfach fir fir op Kamera ze maachen. Sou. Hä? Dir mat mat der Kamera wou ech hei grad auspaken, wäert ech demnächst och déi heite Video maachen. Unboxing oder och äh, normal Videoen. Hunn ech puer Saache geplangt. Okay, ass den hei scho. Hallo? Ah, okay. Sou, an der Këscht ass nëmmen nach de Manual Guide dobäi. Dee brauche mär net, mir si Profien. Voilà. Maache mer eng Kéier op. Hei ass d'Lëns. Gesäit een net vill, ha? E klengen Zoom. Also es geet vun 18 Millimeter bis 105 Millimeter. Och hei en manuell oder Auto, déi ganz normal Saachen halt drop. Wéi gesot, hei ass d'Lëns. Gesitt der do e bësschen, ne? Ne? Sou. Ups. So. Ne? Voilà, sou war et. Dat ass guer näischt méi, egal, dat ass d'Lëns. Déi kënne mer, wéi gesot, kënne mer dat heiten drop maachen. Sou. Da gesäit dat scho vill méi professionell aus. Ne? Da maache mer hei d'Lëns erëm drop, d'Ofdeckung hei erëm drop. Well soss kënnt Knascht dran an dat wëlle mer jo net. An hei kënne mer och hei hei drop maachen. Voilà. Da kann man se och souguer hei ran maachen, wa mer schon esou, wa mer se schon bal fäerdeg maachen. Sou. Ah, geet se. Voilà. An schéin hei zesummen. Huet dran. An dann stelle mer se op d'Säit. Sou hu mer dat och mol ewech. A lo komme mer zum Haaptprodukt vun der Nikon D5200 an der Black, also am schwaarzen. Sou, maache mer se mol op. Sou, sou. An hei spréngt eis een. System, wat ass dat? Ech lesen ech mal dono duerch. Hei sprénge mer eis dann zwou CDen, wéi gesot déi hunn ech schonn ausgepaakt. Och Manual, User Guide an esou weider. Da maache mer hei op. Dann fält eis eng Këscht entgéint an d'Këscht wou d'Kamera dran ass. Packe mer fir d'éischt déi heiten aus, well soss gëtt et jo net spannend bis zum Schluss, ne? Hei hu mer dann ganz normal Tanzband fir ëm erëm den Hals ze maachen. Den USB. Wahrscheinlech ee Lueder. Weess ech nach net. Ja, den RPG. Batterie. Den Oplueder fir d'Batterie. An da kënnt deen heiten. Ups. Dann ass dat heiten an dann dat heiten dobäi. An dann äh, wahrscheinlech. Genau. Voilà, hutt der den Oplueder vu der Nikon. Jo, den RPG, bla bla bla. De Lueder. Dat ass d'Batterie. Eng Lithium-Ion wahrscheinlech. Ja, Lithium-Ion. Battery Pack. Ja, dat ass okay. Ah voilà. Schreiwen mer dat och op Säit. Dat heiten och. De Plastik kënne mer hannendrun maachen. Sou. A lo kënnt nach, komme mer natierlech zu deem, wat der wollt. Dat ass vun der Nikon. Pake mer se aus. Schéin gutt angepaakt hei. Sou. An der Këscht ass näischt méi dran. Nee. Da pake mer d'Këscht zeréck. Voilà. An hei hu mer d'Kamera. Nach ganz verpaakt. Wéi gesot, ech hunn e bëssen erangekuckt, mee méi awer och net. Huet awer ganz vill Funktiounen. Erklären ech eng aner Kéier. Mee dat ass d'Kamera. Ech hunn och de schwenkbare Bildschirm hei. Dee kann ech dréinen, esou wéi ech wëll. Also bal esou wéi ech wëll. An hei halt fir d'Lëns erofzehuelen, d'Lëns drop ze maachen. Loossen ech lo alles léiwer zou am Moment, well ech d'Lëns net direkt drop maachen. An voilà, dat ass d'Kamera. Dann hu mer d'Lënsen eng Kéier raus. Sou, hei ass d'Lëns. Jo, wéi gesot, deemnächst kënnt een Bericht driwwer, wann ech e bësse benotzt hu, e bëssen domat eens ginn sinn, maan ech eppes doriwwer. An jo. So, muss ich mich méi kleng machen? Nee. Äh, so. Ups. Ups. So, jo, dat war et dann. Wéi gesot, Kamera, dat war et. Äh, wann Iech de Video gefall huet, loosst wéi ëmmer e Kommentar do, e Like, abonnéiert mech, well famous sinn. A wéi gesot, bis dann, ciao ciao!